خالتي خواتاتي مساء الخير عليكم اهلا وسهلا مرحبا بكم في لايف d'Algérie Part. Bonsoir tout le monde, ازول في اللون مرحبا بكم معنا في لايف d'Algérie Part كيما كل ليله toujours là avec vous. Décryptage, explication, débat, analyse, pas de sensationnalisme, pas de populisme, pas de langue de bois, mais toujours des idées, propositions constructives, des informations que nous essayons de recouper à chaque fois, des informations fiables sur les dessous de l'actualité algérienne. Marhaba bikoum ya jama'a, bonsoir tout le monde, Azul Fillaouen, ou salam alaikum, j'espère que مليح, j'espère que تشوفوا فينا مليح, j'espère que تسمعوا فينا مليح يا جماعة. مرحبا بكم. اليوم والله العظيم ملفات كبيرة ومواضيع مهمة كما كل ليلة، وبصح اليوم صرا واحد الحوايج يعجب، يعني تشوف البلاد هذه ما باليش كيفاش والله دي فوا نحب نضحك، والله نحب نضحك. البلاد هذه ولات ان سكتش. اليوم يا جماعه يا ليليكسيون دان نوفو باترون دو اف ان ان، ما باليش اذا تبعتوا ولا سمعتوا. بون انا بالي بلي اغلب الجزائريين راهم باش الاف ان ان هذا لازم يدخل المتحف، وني داكور كو الاف ان ان عيب انهم يستعمل في السياسه الجزائريه توسخ لو سيغل دو اف ان ان. Normalement le FLN, je suis d'accord, on doit le mettre, ou là on devait le mettre au musée, comme le Hirak le réclame depuis février 2019. Le FLN, meskin, c'est un héritage de notre histoire. C'est un symbole de la guerre de l'indépendance. C'est un symbole de la lutte de tout un peuple pour l'indépendance. En attendant que le changement se concrétise réellement, la FLN continue d'exister. La FLN n'avait pas un secrétaire général, mais Mohamed Djemei دخل الحبس. ملي دخل الحبس, il n'y avait pas un secrétaire général au sens propre du terme. داروا اليوم le 30 mai 2020, داروا un congrès extraordinaire pour élire un nouveau secrétaire général. Étant donné que Mohamed Djemei est في الحبس depuis le 19 septembre 2019, يعني عندنا براتيكمون قريب عام. محمد جميعي اللي كانوا يقولوا بون محمد جميعي حكينا لكم احنا حكايته في الجيري بارك، تكلمنا عليه dans plusieurs émissions في الجيري بارك. Vous n'avez qu'à retrouver, vous n'avez qu'à relire un peu toutes les enquêtes et les articles que nous avons écrits sur ce monsieur. Mohamed Jemei, député businessman de la ولاية de Tbessa, هو وخاوته عندهم la marque Starlight. هو n'apparaît pas dans les statuts réellement de cette marque d'électroménager Starlight qui s'est imposée comme étant l'une des entreprises privées les plus prospères, ex-partenaire de LG en Algérie. Mohamed Jemei علاقات كبيرة مع la mafia de la contrebande، حكينا عليها ألف خطرة من في بين العاتر في تبسة، ونحيوا ناس تبسة اللي يعرفوا مليح حكاية جميعي والعائلة تاعو. جميعي اللي تي سوز انكيت باسكو قبل ما يولي باترون دو اف ان ان كان سوز انكيت باسكو تخرج شيبة كبيرة في وقت سعيداني pour devenir un député influent du FNN. ومع طليبة كان هو وعبد الدين طليبة، ils étaient les deux poids lourds de la mafia et des réseaux de la corruption, ce qu'on appelle les partis de la shkara. يعني بدراهمهم يديروا في السياسة ويشروا في الناس ويشروا في السياسيين ويشروا في لي زاديرون سمحوا لي ودايرين لا كليك تاعهم. الحمد لله. شوف سبحان الله كتكلم عن لا مافيا هذه القلب يتوجع، الصحة تاع بنادم تولي ماشي مليحة. دونك محمد جميعي داروا افير كبيرة باسكو دابا il avait deux affaires. محمد جميعي il a une première affaire في الحراش، تريبيونال تاع الحراج، وين ضرب الشوفور تاعو واشتكى به، الشوفور طاح على يعني ضرب يعني لا فيولونتي الشوفور تاعو. من بعد الشوفور تاعو il a déposé plainte. L'affaire a été transférée للحراج باسكو une copine à Mohamed Jemei, dont on dit qu'elle était sa deuxième femme, je n'ai jamais pu le prouver. Une de ses copines, en tout cas une de ses relations, elle était magistrate. Oui, le dossier elle a complètement étouffé pour protéger Mohamed Jemei, alors que le chauffeur il a été massacré. Il y a eu un moment où il a été violenté. Mohamed Jemei apparemment كان خابط وتعدى على الشوفور تاعو وتعدى عليه يعني بطريقه عنيفه، c'est-à-dire il l'a violenté de manière brutale. هذه la juge la magistrate qu'on présente ou laquelle se présente elle comme étant sa deuxième femme à Mohamed Jemei, elle a occulté, elle a complètement passé sous silence ce dossier, elle a étouffé. L'enquête n'a jamais avancé alors que la plainte a été déposée pratiquement depuis 2016-2017.
عنده هذه لافير. عنده لا بروميير افير il a donné des pots de vin. سي خلص جماعه تشيبا جماعه في مصالح الامن باش بور يديفوزي لوبجي دون انكيت. عطا اون دوفيز براتيكمون بلو دو 100,000 اورو. زاد خلص بلوزيور مليار دو سنتيم باش لونكيت تاع ليه اللي كانت كاينه عليه في مصالح الامن كيبدا الحراك يغلقوا له الدوسي ويحطوه. وزاد تشيبا باش يحطوه في لافلان. حطوه في لافلان. قايد صالح نا جامي فولو دو لوي. قايد صالح من الاول كي شاف محمد جميعي واش قال لهم قايد صالح قال ليبوك قايد صالح قال لهم ديروا لنا شوفوا لي واحد اخر في لافلان pour زعما trouver moi quelqu'un qui est jeune etc pour rompre avec l'image تاع جمال ولد عباس والإيماج تاع عمار سعيداني etc. جابوا لي محمد جميعي واللي جابوه c'était à l'époque l'ancien DCSA, c'était les anciens responsables de la DCSA. La DCSA c'est la direction centrale de la sécurité de l'armée. sauf هذاك الوقت محمد جميعي كان يتشيبي لهم باش ما يديروش عليه لونكيت وباش يحطوه في لافان يديروا به لي زافير. قايد صالح زعف قال لهم جيبوا لي مهرب. قال لهم دبروا راسكم نحوه لي. 19 سبتمبر 2019 يديروا له يعاودوا يحلوا عليه لونكيت ويدخلوه الحبس. Depuis cette époque-là, le FLN n'a pas réellement de leader, ou du moins légalement parlant, بطريقة قانونية. اليوم صار العجب يا جماعة. اليوم واش صرا في الفلان؟ داروا لو كونغري تاعهم في لو سونتر انترناسيونال دي كونغري اللي جاي في du Club des Pins, le nouveau palais des nations, le centre le CIC du Club des Pins, celui le fameux CIC qui nous a coûté 500 millions de dollars. C'est un très beau. La vérité, c'est un très beau centre de congrès. Vraiment, il a de la classe, il a de l'allure. C'est une belle infrastructure. Vraiment, c'est une très belle infrastructure. Mais malheureusement, nous n'avons jamais pu la rentabiliser. جابوا مع الاول des Américains parce que la CIC tabac la résidence d'état de Club des Pins. C'est une infrastructure qui est gérée officiellement par la résidence d'état du Sahel, qui là la résidence de Club des Pins et de Moretti, là où toutes les familles des dirigeants algériens, où tous les ministres et les dirigeants algériens étaient logés là-bas. Le CIC tabac لها. Ou la résidence d'état du Sahel tabac le premier ministère. Donc c'est elle qui devait gérer, rentabiliser cette infrastructure. جابوا شركة أمريكية مع الأول pour le rentabiliser. من بعد ما تفاهموش معاها 2018 بدلوها جابوا سوسيتي أوتريشيان. حكاية كبيرة. نهار نديرو لكم une émission spéciale على le CIC qui est vraiment une belle infrastructure qui était censée permettre à l'Algérie d'organiser des événements internationaux et régionaux pour gagner un peu de devises. Parce qu'on est vraiment, il est vraiment bien fait. Mais باش إذا الناس يروحوا ليه اللي راهم يشوفوا فينا vous avez visité le centre international des congrès, il est vraiment bien fait. Malheureusement, il n'a jamais été rentable. Là où il a fait l'ARS, ou là où il a fait l'ARS, ou là où il a fait les entreprises privées, GIZ, il a fait des séances de formation. يعني من هبة ودبة ولا يكروه من هبة ودبة. اليوم ولا حتى يكريوه الأحزاب السياسية. Normalement, le CIC ne sert pas à des événements politiques qui m'aident le FLN. Parce qu'à l'époque, qui عطاوه la résidence d'état du Sahel, واش قال لك ني المعارضة ني احزاب الموالات بتروح تخدم هذا le centre. C'est un centre de business, c'est pour des événements économiques, des événements de grande ampleur. يعني تشوف الحطة هذيك ولا واش دخل تكريه لفلان. Mais tellement ما عرفوش ils ont dépensé plus de 500 millions de dollars pour construire une belle infrastructure, mais ils n'ont pas pensé à comment la rentabiliser. تاكي تبني حاجه شابه بصح بلادك n'a pas une bonne image, ما عندكش une bonne diplomatie, ما عندك des investisseurs étrangers, t'as pas fait une politique pour draguer des investisseurs étrangers ou là pour organiser des congrès internationaux. La même chose تاع البالي دي congrès داروا في وهران الناس الوهرنا اللي تشوفوا فينا تقدروا تشوفوا بالك قدام كومو يسابيل لوتيل هذاك لو غراند اوتيل اللي جاي على شط البحر. C'est un énorme, c'est un projet qui a ça a été construit pour le compte de Sonatrach. À l'époque, c'est le Méridien, voilà, à côté de l'hôtel du Méridien. À côté de l'hôtel du Méridien, il y a un palais des congrès. D'ailleurs, à partir de, je pense, 2012-2013, parce que l'Algérie à l'époque a accueilli un grand congrès sur le gaz. Et c'était Sonatrach, voilà, c'est le centre de convention d'Oran. J'ai قدام le Méridien. Un il était trop beau. Franchement, c'est un très beau centre de convention. نديرو برك هذه la petite parenthèse ونقولوا لا فلان parce que c'est un peu بزاف les gens ما يعرفوش هذو les histoires. لا غالب on est obligé de faire des digressions ولا des petites parenthèses. ناخذوا شويه دقائق باش تعرفوا on a بنينا des infrastructures.
Le centre des conventions d'Oran, il nous a coûté pratiquement plus de 200 voire 300 millions de dollars. C'est une société espagnole qui l'a construit. Ça s'appelle société espagnole qui l'a construit pour Sonatrach. من بعد صارنا بروبليم مع لي سوسيتي اسبانيول راح لاربيتراج انترناسيونال فوالا سا مشاكل كبار سي entreprise espagnole OHL voilà c'est OHL qui a construit le somptueux centre de convention d'Oran. Moi je l'ai eu l'occasion de les visiter, c'était en 2015 si je me trompe pas. On était en délégation avec l'ambassade d'Angleterre, avec l'ambassadeur anglais qui est parti à Oran. Moi j'étais journaliste, je l'ai accompagné, j'étais dans cette délégation pour une visite de travail. Le centre de convention, l'ambassadeur anglais personnellement vraiment vous êtes un pays riche, vous avez une belle infrastructure, تشوف شحال الشباب هذوك les centres de conférence كيفاش مخدوم. قال لك vraiment c'est très, il est lui-même, le diplomate anglais lui-même était vraiment impressionné. Bon, malheureusement jusqu'à aujourd'hui n'a pas été rentabilisé. داروا فيه quelques congrès internationaux من بعد قلعت لافير سوناتراك ولي سكوندال اكسيتيرا وحابس ويديروا فيه دي بتي صالون ناسيونaux mais jamais ما داروا فيه حوايج de grands envergures ولا اكسيتيرا alors que fait pratiquement plus de 20 000 mètres carrés. C'est vraiment un centre, il est vraiment quelque chose d'extrêmement intéressant, extrêmement intéressant. Mais les neiges, on aura l'occasion de revenir sur ces projets-là pour lesquels l'Algérie a dépensé énormément de choses. Pratiquement plus de 500 millions de dollars pour le centre pour le CIC de Club des Pins. Plus pratiquement, grippe 500 millions de dollars à Oran pour l'hôtel Méridien. Et quand on compte la facture des deux, dans l'hôtel Méridien et le centre de convention d'Oran, ça n'a jamais été rentabilisé, on a perdu de l'argent pour rien. Parce qu'on n'a pas compris, il ne s'agit pas de construire de beaux hôtels, des belles infrastructures, c'est derrière tu n'as pas le management nécessaire. هذه نديروا عليها une émission spéciale نعاودوا نهضروا عليها quand on va essayer de parler du tourisme, notamment le tourisme d'affaires que l'Algérie a raté, c'est un créneau que l'Algérie aurait pu exploiter. نعاودوا نقول الافلان اليوم يا جماعه تلاقاو داروا الكونغري تاعهم في سيسي تاع كلوب دي با. كانوا بلوزيور كونكورون منهم علي الصديقي، باجي ابو الفاضل، جمال بن حموده، عبد الوهاب بن زعيم، مصطفى معزوزي، هادو كاع كانوا دي كونكورون pour le poste de secrétaire général du FNL. من بعد والله العظيم غتبعوني يا جماعه باسكو واش صار اليوم سكاتش. من بعد لي دو فافوري شكون اللي كانوا كاينين؟ كان هذا جمال بن حموده سي ان انسيان ديبوتي FNL تاع برج بوعريريج، وكان هذا عبد باجي ابو الفاضل اللي هو ديبوتي FNL تاع الولايه دو مسيله. هاوليك لي دو كونكورون يعني كي ايتي بريسونتي سيتي او كود ا كود شكون فيهم اللي يديها البوست تاع secrétaire général تاع FNL. Wesh sera qui بداو الصباح les travaux du congrès pour l'élection, pour organiser les élections du nouveau secrétaire général. دخل جاو كاع لي كونديدا دخلوا، دخل باجي ابو الفاضل كي لحق جمال بن حموده كي جا داخل يا جماعه لداخل قالوا له حبس ما تدخلش. قالوا مش كاين، قاسوا له لا تمبيراتور، قالوا له واه عندك التمبيراتور دو 40 دوغري او عندك الكورونا فيروس. قال لهم كيف هذا عندك كورونا فيروس؟ قالوا له انا نقول لك بلي عندك لو كورونا فيروس كوفيد 19 tu es porteur du Covid 19 coronavirus tu es porteur du coronavirus Covid 19. قال لهم انا ما كان والو سيتي رفدوه. قالوا له روح السبيطار جيب لنا سيرتيفيكا ميديكال بلي tu n'es pas malade سينو ما تدخلش. صارت هذه اليوم يا جماعه واش نحكي لكم يا دي تيمون اوكولير. يعني مانيش نكذب ونتحدى اي واحد اللي كان حاضر اليوم في لي زيليكسيون تاع الكونغري دو FNL باش تشوفوا كيفاش صرات. سيد قال لهم بلي كيفاش ندير، داوه بني مسوس. Il est parti à l'hôpital, il est candidat à une élection pour devenir le secrétaire général du FNL. ما خلاوهش يدخل باسكو قالوا له عندك الكورونا فيروس. كيفاش انت على بالك بلي عنده الكورونا فيروس وغير هو اللي عنده الكورونا فيروس؟ يعني اللي داها اليوم بس شكون اللي داها من بعد؟ داها الباجي ابو الفاضل. دون نحكوا على لي سبور تاعو هذا الباجي ابو الفاضل، اعجب دوسي يعجب. قال معناتها غير بن حموده، غير جمال بن حموده اللي عنده مشكل، اللي عنده تاع كورونا فيروس. مئات من ديجا هذا لو كونغري اورغانيزي بوندون الكونفينمون سي با نورمال.
On a oublié un confinement. Donc normalement tous les événements publics et politiques sont annulés. Sportifs, mais là, les matchs de football, le 5 juillet, les salles des fêtes. ما عندها حتى معنى. خلوهم قاعد يدخلوا. غير جمال بن حموده قالوا له انت عندك الكورونا فيروس كوفيد 19. كرنفال في دشره. ومن بعد راح لبني مسوس شافوا طبيب قال له انت ما عندك ني كورونا ني كوفيد 19 ني كوفيد 21 راك مليح اكسيتيرا. جمال بن حموده قال عطيني سيرتيفيكا ميديكال. عطالو سيرتيفيكا ميديكال عاود ولا من بني مسوس جا هابط الكلوب دي بان لو سي سي كي جا داخل ورا لهم سيرتيفيكا قالوا له خلاص انا درنا الفوت خلاص tous les candidats se sont retirés ou les militants ils ont voté داها شكون داها باجي ابو الفاضل ديبوتي فلان تاع مسيله قال لهم بصح انا ما كنتش في لي زيليكسيون كنت في السبيطار فما بعثوني في السبيطار vous m'avez envoyé à l'hôpital pour que je vous ramène un certificat vous me laissez pas rentrer ce qui est pas normal et vous doutez يعني je suis le seul qui est suspecté d'avoir le coronavirus Covid-19 وكي نجيب لكم certificat médical قالوا له الفوت خلاص راهم دار قالوا له خلاص الفوت a été organisé tu as perdu t'avais la maladie داها باجي ابو الفاضل هذا ابو الفاضل تاع مسيله فين يعني فين ما صراتش هذه في اي دوله في العالم كيف واحد كاينه دي زيليكسيون تقول واحد ملي عنده الكورونا فيروس وتخلي الاخر يجوز باش تجوز الاخر يدي والله ما صار انا ما فهمتش اذا هم يبكي ولا هم يضحك والله يا جماعه ما وهذه ليستوار كيحكاوها لي انا ونخلعت قلت بالك سيت اون مانيبيولاسيون جي كونفيرمي افيك بليزيور سورس ما خلاوهاش يدخل داوها للسبيطار قالوا له انت مريض عندك الكورونا فيروس والله غير فريمون يا بلاد المهابل والله غير يعني واش ايفون غير بلوتو كون بلوغي يعني من الاول حبوا يجوزوا هذا باجي ابو الفاضل من الاول حبوا هذا الفاضل باجي هذا ابو الفاضل حبوا يجوزوه مي حبيتو تجوزوه بوركو فوز افي اورغانيزي دي زيليكسيون وتمسخروا بالناس وديروا كونغري قدام لكم في وسط الكونفينمون افيك لي ريسك سانيتير افيك لي بوتونسيال كونتاميناسيون هاكو تديروه من الاول وخلاص الجزائريين ما على بالهمش بلا فنان اصلا ما يستعرفوش به داروا توت سات كوميدي على الاخر خرجت بهدايل وراحوا السيد راح للسبيطار ولا من بني مسوس من المستشفى من لوبيتال تاع بني مسوس جاب لهم سيرتيفيكا قالوا له ما كاش عاودوا لي داركم مي ليستوار نو سي با تيرميني باسكو الناس ما يعرفوش هذا ابو الفاضل باجي هذا واش يكون ابو الفاضل باجي هذا واش يكون تعرفوا بلي النظام الجزائري يا جماعه حياته كاع هو يسب فينا حنايا يقول لك بلي نتوما ايادي اجنبيه وانتم تخدموا مع المخزن وانتم تعاملوا مع القطر هو حياته كاع يسب فينا اي بلا اليوم فوز الي شوكي سمعوا مليح حلوا مليح وذنيكم Est-ce que je vous donne aujourd'hui une information exclusive mais choquante أبو الفاضل باجي نسيبو يعني ما خمرتو وين يخدم خمرت هذا لو نوفو سكرتير جينيرال دو اف ان ان وين يخدم يا جماعة à la direction générale de la surveillance du territoire du Maroc la DGST la direction générale de la surveillance du territoire du Maroc نسيبو سيت خدام مع لو سيرفيس سكري ماروكان لو باترون دو اف ان ان عاودها ونقولها سمعوني مليح فو نالي با يكخواغ ونحكي لكم لي ديتاي لو بروميي باترون دو اف ان ان تاع اليوم اللي هو ابو الماء باجي هذا ابو الفاضل ديبيتي اف ان ان تاع مسيله نسيبو خمرتو ان اوفيسيي انفلوون au niveau de la direction générale de la surveillance et du territoire du Maroc لا دي جي اس تي اما انتم علاه كتسبوا فينا حنايا وتقولوا انا ما عنديش مشكل مع نسيبو ما نعرف نسيبو ما يعني شوفوا كيفاش ضحوكه يعني لا بلاك انتم كاع تقولوا بلي تسبوا فينا حنا ايادي اجنبيه وانتم تحطوا في لافلان واحد اللي نسيبو خدام مع لي سيرفيس ماروكان علاه ما تسبوا فينا حنايا وتقلقوا في روحتكم تقولوا لي بلي ما كاينش منها نقول لكم بلي كاينه منها والدوله الجزائريه تعرفوا هذا نسيبو وعلى بالهم بلي نسيبو خدام مع لي سيرفيس ماروكان سا دات با دوجوردي دونك نحكي لكم ليستوار تاع لو نوفو باترون دو اف ان ان واش يكون باسكو اغلبيه الجزائريين ما يعرفوهش هذا ابو الفاضل باجي حياته كاع قرا في المروك il a étudié au Maroc il est diplômé au Maroc il a pris un diplôme d'université au Maroc مرتو c'est une marocaine il a épousé une marocaine هو ديبوتي اف ان ان دو مسيله مرتو كي ماروكان خوها il a fait carrière au niveau du renseignement marocain la DGST
C'est pas grave, il n'est pas responsable du comportement de son Nsebo, ou il n'est pas responsable des liens familiaux de sa femme. Je suis pas, attention, je fais une mise au point. Je suis pour l'amitié, les positions je suis pour l'amitié algéro-marocaine, ou j'espère qu'il y aura beaucoup de couples algéro-marocains. Je suis pas en train de criminaliser je suis pas en train de dire que c'est pas bien. المشكل c'est que في الدولة الجزائرية هذا أبو الفاضل باجي واش كان يخدم؟ كان شيف دو كابيني au ministère de la justice في التسعينات. كان لو شيف دو كابيني تاع لو مينيستر محمد تيغيا. محمد تيغيا كان وزير العدل الجزائري بين 1992 و 1995. Mohamed Tigya, il était ministre de la Justice en Algérie entre le 17 novembre 1992 et le 7 mars 1995. كي راح محمد تاغيا جا نوفو مينيستر عيطولو محمد ادامي. بالك الناس اللي عاشوا هذاك الوقت les ceux qui étaient encore qui étaient adultes durant les années 90 العشرية السوداء كنت تسمعوا تعرفوه محمد ادامي. محمد ادامي était ministre de la Justice entre le 7 mars 1995 et le 18 octobre 1998. كي جا محمد ادامي واش قال لهم؟ قال لهم بابا حبسونا. قال لهم هذا يا هذا البلجي ابو البلجي هذا ابو الفاضل بلجي ابو الفاضل ما تخلوهوليش هنايا جو فو با دوني كوم شيف دو كابيني. قالوا له كيفاش؟ قال لهم اسمعوا لي المينيستير دو لا جوستيس سي ان مينيستير ريغاليان سي ان مينيستير سوفران il n'est pas question باش انا واحد نسيبو يعني على بالهم الدوله الجزائريه بلي نسيبو خدام عند لي سيرفيس. Ce n'est pas un secret. الدولة يعني الدولة كنقول الدولة يعني لو سيغاي الجيريان au sein du pouvoir algérien معروفة الحكاية هذه. بك الشعب الجزائري ما يعرفوش وإنسان غير معروف. كان شيف دو كابيني من بعد واش قال لهم محمد آدمي؟ قال لهم أنا ما نقبلش به، أنا ما نخدمش معاه كوم شيف دو كابيني. خرجوه من وزارة العدالة. Bon, Mohamed Adami, également, il aura dit clairement, c'est un ministère souverain, c'est des dossiers sensibles, je veux que ces dossiers ne soient pas consultés par des gens qui éventuellement ils ont des liens troublants avec un pays étranger ou une puissance étrangère, sachant que l'Algérie et le Maroc, le régime marocain et le régime algérien sont tout le temps en guerre froide. من بعد وين راه هذا ابو الفاضل باجي كان مقرب بزاف مع عند لي سيكت تاع جنرال توفيق يعرفوه. Le DRS كان يخدم به comme agent de liaison réellement هذا le nouveau secrétaire. نحكي لكم كاع حكايات اليوم اللي منبصقوها كاع باش ما باسكو النظام الجزائري يتمسخر بينا، يجي يسب عبدو سمار ولا ما على باليش انا سعيد بن زديره ولا واد اخرين يعني يسبني انا يقول لي انا اجون دو هو يخدم على هو في اصلا في عقر دارو على بالو شكون يخدم مع المروك شكون ما يخدمش مع الماروك شكون يخدم مع فرنسا شكون ما يخدمش. Le DRS à l'époque du général Toufik, ils utilisaient Abou Fadel Badji comme étant un intermédiaire avec les autorités marocaines. شافوا باللي سي القرا في لو ماروك ويعرف مليح لو ماروك ونسيبو خدام في لا دي جي اس تي سي لا ديريكسيون جينيرال لا سيكوريتي دو تيريتوار ماروكان دايرينو انترميديير معروف يعني من الاول. D'ailleurs, on بعد je vais sauter les étapes, je vais vous donner un nombre de dossiers importants, un dossier important où il a intervenu fait en tant qu'intermédiaire بين l'Algérie et le Maroc. ابو الفاضل باجي من بعد ولا صاحب سعيداني لا بروف qu'un intermédiaire dans chaque problème, à chaque fois qu'il y a un problème entre les autorités algériennes et marocaines, s'il fallait négocier dans un dossier sécuritaire, s'il fallait négocier un épisode particulier, s'il y avait un problème qui nécessitait une négociation ou là des échanges entre l'Algérie et le Maroc, كان الDRS يبعثوا déjà directement أبو الفاضل باجي directement يبعثوه. La preuve, est-ce que tu fais ولا الحكايات على la crise des réfugiés syriens? La crise des réfugiés syriens, les 41 réfugiés syriens qui étaient bloqués au niveau de la frontière algéro-marocaine. C'était entre avril 2017 et juin 2017. بين فقيك وبشار يعني في ولاية بشار. فقيك من جهة تاع فقيك بين الحدود المغربية والجزائرية بين فقيق وخلدية voilà plus exactement خلدية وفقيق entre l'Algérie et le Maroc au niveau de la wilaya de Béchar il y avait une quarantaine de réfugiés syriens qui étaient bloqués. Ils étaient bloqués entre les deux pays. خرجوا من الجزائر باش يروحوا للماروك. الماروك حكموهم قال لك ما تدخلوش عندنا. عاودوا ولوا الجزائر عاودوا حكموهم قال لك خلاص خرجتوا ما تعاودوش تدخلوا عندنا. C'était vraiment une histoire rocambolesque. À l'époque, ça a été médiatisé sur le plan international.
Même le haut commissariat aux réfugiés, est intervenu pour interpeller l'Algérie et le Maroc, pour réconcilier, pour que le Mejma'a, خلونا من التمسخير تاعكم. قعدوا bloqués pratiquement plus de 2 mois, بين avril jusqu'à pratiquement entre le 17 avril et vers le 17 jusqu'à la fin juin. Au moment ils sont bloqués. l'Algérie قالت لهم ما تولوش، le Maroc قال لهم ما تدخلوش. عاشوا حاصلين، داروا دي طونط وكانوا قاعدين، مي كان بيناتهم نساء، بيناتهم دراري، بيناتهم ولاد، وخلاص النظام الجزائري يقول باللي الغلطه تاع النظام المغربي، والنظام المغربي يقول لك الغلطه تاع النظام الجزائري. لي ماروكان يقول لك باللي هادو سي دي كونتر بوندي الجيريان هما اللي دخلوهم عندنا، واللي زالجيريان يقول لك هادو لا سي دي كونتر بوندي ماروكان ولا دي جروب سي سوسبي حبوا يدخلوا لنا دي ريفوجي سوسبي. عاشوا حاصلين العائلات 2 mois هما حاصلين، حضر له كوميساريا دي ريفوجي، لا بريس انترناسيونال، لا بريس الجيريان، دي اسوسياسيون دخلوا فيها دي انترميديير. واش يدير طرطاق Béchir Tartak, qui était à l'époque le coordinateur, qui c'était le patron des services algériens. Ça s'appelait plus le DRS. Béchir Tartak donc a succédé en septembre 2015 au général Tofir pour devenir le coordinateur auprès de la présidence de la République des services secrets. Qu'on a à l'époque la DSS, la direction des services de sécurité. Béchir Tartak, il a sélectionné l'actuel patron du FNN, Abou Fadel Badji, بعتو باش ينيغوسيو مع les Marocains. يعني il était représentant de l'Algérie des services secrets algériens. Abou Fadel Badji هو راح en personne. تلاقى مع طابلة في المروك، تلاقاو بيناتهم pour régler le problème تاع dossier des réfugiés. Donc les autorités algériennes savaient que Nsebou يخدم في les services secrets marocains, ils l'utilisaient comme étant intermédiaire. من بعد كي ولا patron du FLN عمار سعيداني. Ammar Saïdani ou la patron du FNN en 2013, si vous vous souvenez bien. Même de longues années, même en 2017, si je ne me trompe pas, qui كان في 2017 qui عاود نحاوى في 2017 عمار سعيداني حب يروح الى كيتي l'Algérie صاولوا بعديك باسكو دارت عليه لي بوتفليقه لون تونيزيين بعد رماوه حبوا ils ont voulu se débarrasser de lui. Il a démissionné le 22 octobre 2016, voilà, Ammar Saïdani. Alors qu'il était très le FNN en 2013. Et bon, Ammar Saïdani voulait partir au Maroc. Il a voulu partir, il a voulu se rapprocher au Maroc. Il a France, mais Ammar Saïdani, Ammar Saïdani, encore une petite parenthèse, Ammar Saïdani, الناس بزاف تحكي عليه les Français عطاو له nationalité وما على باليش وقالوا باللي لي فرونسي كش ما داروا له ما كاش كاع منها ما كاش منها. سعيداني عمار سعيداني صح شرا ان ابارتمون مع ولادو وبنته مع لا فام مع مرته وولادو وبنته في نوي سور سان، شرا هذيك لا ريزيدونس تاع لا اسي لي زوليفيي. مي لي فرونسي ما عطاولوش دي بابي، ما عطاولوش، كان يدخل فرنسا افيك لو باسبور ديبلوماتيك. من بعد داروا له اون ريزيدونس، داروا له افيكتيفمون اون بتيت ريزيدونس، مي لا كارت دو ريزيدونس تاعو داروا له ريزيدونس تاع عام qui n'a pas été renouvelé, qui طلع en 2013, qui طلع le 29 août 2013 à la tête du FNN, il n'a plus jamais demandé la résidence en France. Vous voulez trop passeport diplomatique. Parce qu'avec passeport diplomatique, tu peux rentrer, tu n'as pas besoin de visa Schengen ou là, tu rentres directement. Qui t'a fait 2016, etc. عاودوا لفرنسا، كي ولا لفرنسا، les Français ما داروش كواغط. Ils n'ont pas voulu lui faire les papiers. Chef باللي حصل il a voulu faire des papiers en Espagne ou au Portugal, mais en attendant il fallait qu'il trouve de l'argent pour acheter parce que l'appartement تاع Nuit sur Seine ولات معروفه بزاف. جا رشيد نكاز في 2000 رشيد نكاز دار عليها دي مانيفيستاسيون، حنا في الجيري بارت خرجنا لادريس تاعها، خرجنا له لي دوكيومون، درنا عليها اون ايميسيون في 2018 في بير تي في، يعني كنت تهضر عليها. وديبي لا فولو لا فوند سي زونفون قالوا ما نبيعوش نكروها برك ونروحوا نسكنوا في جهه واحده اخرى. عمار سعيداني راح شرا دار في البرتغال، ماتنون il a une résidence au Portugal. حنا on a même donné في الجيري بارك les dates de sortie تاعو كيفاش كان يدخل. J'ai tous les détails sur on a publié tous les détails sur Algérie Park des déplacements de la France et d'Algérie de Ammar Saïdani. Ammar Saïdani اليوم il a une affaire en justice على بالكم tribunal de Chalaga. Il a été convoqué à deux reprises. عنده une affaire parce qu'il y a un terrain هو ومرته داو دي terrain
في بوشاوي وعاودوا هذاك التيران عاودوا خدموا به سيتي ان تيران اغريكول الى بارتوني ان كوبيراتيف اغريكول نحاوها لا كوبيراتيف اغريكول مدوها بلوزيور زونسيان مينيستر وقماقم دي زوتور دي بيرسوناليتي بوليتيك امبورطونت بداو فيه دي فيلا سيتي اونتر بوشاوي شراكه لافير في تريبيونال تاع شراكه فوالا لافير ايت او نيفو دو تريبيونال دو شراكه الى تي كونفوكي ا دو ريبريز ما راحش. La première fois quand elle a été convoquée, quand on l'a mortier elle est malade. Avec là, un dossier médical. C'est vrai, sa femme était malade, elle était hospitalisée au niveau de, si je me trompe pas, l'hôpital Georges Pompidou. Plus exactement. Donc, mais قبل ما يدير لي بابي تاعو في البرتغال كان يحبط il était passeport, il avait toujours le passeport diplomatique تاعو كان يقعد بين باري ou le Maroc. Il descendait beaucoup au Maroc. Et qui lui a permis de rentrer au Maroc sans aucun souci, de tourner au Casablanca, derrière le Saïdani. Si vous avez remarqué, en été 2019, dans une interview à le site algérien TSA, tout sur l'Algérie, où il a dit beaucoup de bien du Maroc. Le Maroc, ou le Polisario, c'est une connerie, ou le Sahara occidental, c'est une connerie. Mais Ammar Saïdani, وعلاش كان يقولها؟ ماشي حبا با بور لي بوز يو دو روا دو ماروك باسكو لي ماروكان خلاوه يدخل بلادهم باش يدير شويه لي زافير كش ما يشري تما يطلع ويهبط هو il voulait vivre entre l'Europe et le Maghreb comme il peut plus rentrer en Algérie en ce moment parce que عنده il est sous enquête tribunal تاع شراكه وكابابل يديروا له موندا داري فراها له شكون اللي فراها له في المروك هذا لو نوفو باترون دو فنان ابو خونا الفاضل باجي ابو الفاضل باجي هو استعمل علاقات عند سيبو في المخابرات نتاع المخزن المخابرات المغربيه باش يدخل عمار سعيداني ويقعد في الماروك sans aucun problème. D'ailleurs il a fait plusieurs voyages entre Paris, entre Lisbonne, Paris et le Maroc. Maintenant il a fait une résidence au Portugal, mais avant il a séjourné au Maroc à Casablanca et c'était grâce à Abou الفاضل باجي هو اللي فريها له. يعني باسكو على فريها له باسكو ابو الفاضل باجي كان صاحب سعيداني هو اللي يعني عاون بزاف ابو الفاضل باجي كان في الفنان entre 2013 et 2016. C'est pour vous dire que finalement هذه الحكايه تاع الايادي الاجنبيه والخرطي ويسبوا في الناس هما في اصلهم يستعملوا الايادي الاجنبيه هما. انا مانيش نقول باللي هذا خاين ولا ما عنديش Je n'ai pas de preuve باللي ابو الفاضل باجي خاين ولا يتعامل مع المغرب اكثر مما يتعامل مع الجزائر. Ça je ne suis pas en train de l'accuser. Je suis en train d'affirmer par contre que c'est un agent de liaison utilisé par les services de renseignement comme il a été utilisé par le DRS dans le dossier des réfugiés syriens entre avril 2017 et juin 2017 pour régler le problème des réfugiés qui ont été bloqués entre les frontières de Figuig et Béchar Khaldia au Maroc. Il a été utilisé dans beaucoup de projets, dans beaucoup de dossiers. On reviendra, on publiera une enquête bien précise sur le nouveau patron du FLN. On va publier une enquête très précise, mais c'est pas le moment. Mais c'est juste pour vous dire que الحكاية تاع الأيادي الأجنبية ما عندهاش معنى. هاكم نتوما لا فلان اليوم راهو واحد نسيبو خدام مع المخزن خدام ماشي مع المخزن خدام ديريكتومون مع المخابرات المغربيه وهذا على بالهم بها باش تطلق على بالو جنرال توفيق على بالو الجيش على بالو وجو سوي سور كو ميم لي سيرفيس الجيريين على بالهم بها. دونك ماذا بكم يا نظام تخرجوا من الحكايه تاع الايادي الاجنبيه لا ديابوليزاسيون دو لا مان étrangère اكسيتيرا وتهنونا. Et c'est pas la peine de m'accuser moi de rouler pour le Makhzen quand vous avez quelqu'un qui est beaucoup plus proche du Makhzen que moi. Donc c'était juste l'histoire du FNN qui était un peu rigolote, que je voulais absolument vous raconter. Elle nous a pris un peu de temps, mais la je pense que c'est une histoire qui est croustillante, اللي تعلمكم وتعطيكم معلومات تفيدكم على le fonctionnement تاع النظام الجزائري, sur le fonctionnement du régime algérien. Maintenant يا جماعة, après le changement du FNN, il y a d'autres changements qui se préparent au sein de l'armée algérienne. Le général-major Boumeiza, il a été enlevé officiellement de son poste, qui est le commandant des forces aériennes. Le général Boumeiza, il a été enlevé, en fait, on l'a dit à Algérie-Part, il y a en ce moment une feuille de route, بين رئاسة الجمهورية وبين le chef d'état-major Saïd Chengreha, pour pousser à la sortie ou la limoger ou la remplacer ou la admettre à la retraite
admettre à la retraite une dizaine et des dizaines d'officiers. Un mouvement de purge et de nettoyage général au sein de l'armée. D'ici le 5 juillet, début juin jusqu'au 5 juillet, les رئاسة الجمهورية راح concentré totalement على الحكاية تاع الجيش. D'abord, est-ce qu'il faut الحكاية تاع le poste تاع شنقريحة, Saïd Chengraiha qui est pratiquement intérimaire depuis plus de 5 mois, ce qui est anormal. L'armée dirigée par un dirigeant intérimaire, ما عنده حتى معنى. اليوم les derniers indicateurs, عم يقولوا باللي شنقريحة il est sur la voie de l'officialisation, il est en train d'imposer ses hommes, il est en train d'imposer son clan, il est en train de faire un grand nettoyage. Donc, le général Hamid Boumaïza, qui est le patron des forces aériennes, plusieurs chefs de légion, plusieurs généraux-majors qui étaient des membres actifs du clan de Gaïd Salah, vont partir à la retraite ou vont être remplacés. منهم علي أكرم اللي حكينا عليه, هذاك البومبيست اللي ولا جنرال, بوشلاغم هذاك اللي بان بومبوسطاش بلوتو اللي بان, علي أكرم حاكم département de logistique, responsable de l'organisation de la logistique au niveau d'état-major de l'armée. حكينا عليه الجنرال علي أكرم اللي كان زمان بومبيست في وقت اللي كانت فيه Gnezia, Abdel Mohamed Gnezia, qui est fait chef d'état-major. C'est pas la peine de revenir, vous pouvez revoir l'émission d'Algérie par Abdel Malek Gnezia, Abdel Hamid. Qui est Abdel Malek Gnezia. حكيت لكم عليه général علي أكرم. Général Ammar Amrani est aussi partant lui aussi. Donc il y a un nombre important de limogeage, de remplacement, etc. Le problème, on a. Le problème, on a. Voilà le problème. Vous allez me dire, mais c'est une bonne chose, les partisans de Gaïd Salah vont partir, on est en train d'éliminer le clan de Gaïd Salah, le clan de Gaïd Salah, il a fait beaucoup de mal à l'Algérie, c'est lui qui est responsable de l'emprisonnement des détenus d'opinion, c'est lui qui est responsable de l'incarcération des activistes du Irak, c'est lui qui est responsable de l'organisation brutale des élections du 12 décembre. Bon, mais ceci dit, les arrestations se sont poursuivies, et les emprisonnements se sont poursuivis. Ramadan alors que le principal cerveau du clan de Gaïd Salah, général Wassine Bouazza, le 14 avril. C'est pour vous dire que les changements de personnes ne signifient pas les changements des pratiques. Le مشكل اليوم ما راهوش في les changements qui sont au sein de l'armée. Le مشكل c'est que رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون et tous les décideurs algériens اليوم ils sont décideurs, ils sont là, ils sont entièrement préoccupés seulement par l'armée. يعني الوقت تاع الخدمه تاعهم كاع من رئيس الجمهوريه من ليكيب اللي كونسيديرا معاه راهم كاع ملتهيين غير بالمؤسسه العسكريه. واش راه صار في المؤسسه العسكريه, واش من الجنرال نحيوه, واش من الجنرال نخليوه, etc. Or ça cause malheureusement, ça porte préjudice à l'Algérie parce que le premier problème de l'Algérie, ce n'est pas l'armée. C'est vrai que l'armée elle a une main mise sur le pouvoir. C'est vrai que l'armée c'est elle qui a ramené Tebboune. C'est elle qui fait les présidents. C'est elle qui prend le premier budget du pays. C'est elle qui contrôle le pays. Mais les changements qui sont en train d'être opérés ne signifient pas la démilitarisation du pays, ne signifient pas la fondation d'un État civil au détriment d'un État militaire. Pour faire un État civil à la place d'un État militaire, il faut changer toute l'organisation de l'État algérien avec un président qui soit élu par le suffrage universel, qui doit représenter la légitimité populaire. C'est pas Tebboune que l'armée a ramené qui va changer la donne et qui va créer un État civil à la place de l'État militaire. On n'est pas dans cette équation. L'équation de la nafia وشنو باللي تبون او حاب يدير جماعته تاع لي جينيرال باش ما يدوروش عليه وراه خايف. حكيت لكم dans une émission حكيت عليكم صافي 2-3 jours j'ai parlé de ce problème. العلاقات بين تبون وشنقريحه. Si Tebboune faisait confiance à Chengraiha, il aurait pu le permaniser il y a longtemps. Pourquoi attendre jusqu'au 5 juillet? Maintenant, il ne peut pas dépasser le 5 juillet. يعني من le 5 juillet Tebboune لازم يدير il doit faire un choix. ويطلع شنقريحه يعطي له يدير له بروموسيون, يدير له général de corps de l'armée, ويعطي له le chef, il va le permaniser définitivement comme chef d'état-major, ou il crée un autre chef d'état-major. Les derniers indicateurs, le départ de Boumaïza et son remplacement avec son adjoint, le départ de Amrani, le départ de Ali Akrom, tout ça c'est des adversaires à Chengraiha, des concurrents à Chengraiha qui sont en train d'être éliminés, et normalement Saïd Chengraiha sera le chef d'état-major. Mais ce n'est pas la fin des problèmes du pays.
يا جماعه حنا عندنا مشكل تاع الشوماج، عندنا مشكل تاع الميزيريه، عندنا الناس يا جماعه اللي ما عندهاش غير تاكل، كاين دي جون ماشي يخدموا ياكلوا معيشين غير بلي روتريت تاع ماليهم. On a des gros problèmes socio-économiques. Et ce qu'il faut changer en ce moment, ce qu'il faut comprendre plutôt d'abord, ben le départ de Amrani, ou le départ de Boubaïza, ou le départ de Akrom, ou le départ de Leshram, le patron de Doubeb, il a intervenu pour le réhabiliter. Le départ de ces généraux ne rapporte pas la solution aux problèmes économiques et sociaux du pays. Le problème de l'Algérie, c'est qu'elle est sous-développée économiquement. C'est que nous avons l'une des plus graves crises financières, et on va rentrer dans les chiffres. Et ces départs et le départ de ces généraux ne rapportent aucune solution. C'est bien de moderniser l'armée, c'est bien d'enlever le clan de Gaï Saleh, mais les véritables changements dont a besoin l'Algérie, c'est le remplacement de ses ministres. Parce que ماشي général يدير لك السياسة الاقتصادية، ماشي général يدير لك السياسة الاجتماعية. صح الجيش عنده هيمنة على الدولة الجزائرية وعلى الساحة السياسية، من الجيش ما يدخلش روحه في المواضيع الاقتصادية والمواضيع الاجتماعية. حنا اليوم عندنا مشاكل اجتماعية واقتصادية كبيرة. تبون من حقه يبدل الجيش وينحي صحاب قاي صالح ويتفاهم مع شنقرعه. C'est une bonne chose. Mais la meilleure des choses qu'il faut faire, c'est de changer le gouvernement actuel. C'est le gouvernement actuel, 40 وزير qui ne servent à rien. ما دارنا برنامج التنمية، ما برنامج النمو الاقتصادي، ما برنامج يتهنوا من البطالة، واش رانا رايحين في لا كريز. دونك نحكوا على لي شيف، le pays est en train de faire faillite. Nous sommes en train de faire faillite يا جماعة et les gens ne se rendent pas compte. Donc, au lieu de s'occuper tout le temps des généraux, au lieu de s'occuper, أنا حبابك أنا بومعيزة كي راح، ولا بوزعقة، ولا بوشلاغم، ولا أكرم، ولا خوه، ولا وليدو. واش راح يحسن لي؟ أنا واش راح يحسن لي لو كوتيديان دي زالجيريان؟ المشاكل الاجتماعية والاقتصادية، اسكو نلقى السميد، اسكو نلقى الدواء، اسكو نلقى لي ماسك، اسكو سبيطارات مقيين، اسكو كان عندي باش نصور طوموبيل، اسكو عندي باش نعيش. هذا هو المشكل الحقيقي اللي انا الجزائريين وعايشينه. سي سا لي فيريتابل بروبليم. لو ديبار دي جينيرو ماجور نا اوكان امباكت سور لو كوتيديان دي زالجيريان. دونك تبون راهو يحكم، راهو il est en train de donner tout son temps et perdre. Il a perdu le sens des priorités. La priorité d'abord n'est pas l'armée. La priorité d'abord, c'est le gouvernement actuel qu'il faut changer. Mais le Premier ministre, on a des ministres incompétents. Ni le ministre de l'Industrie, le ministre de l'Industrie, par exemple, Farhat Aïtani. Les pays du monde entier lancent des productions nationales des masques, mobilisent des énergies, font des stratégies pour relancer le textile, travaillent pour réduire les importations et pour gagner une indépendance économique, pour ne pas dépendre des importations. Le ministre de l'Industrie, mais ministre, le seul projet dans lequel il a avancé, c'est quoi? C'est l'importation des véhicules neufs. Comment on va importer de nouveaux véhicules, ou comment on va importer des véhicules de moins de 3 ans, et quelles sont les taxes. C'est un ministre des importations, c'est pas un ministre de l'industrie. La priorité, c'est pas l'importation des véhicules. Ce projet-là, il faut le geler. La priorité, c'est comment fabriquer les masques, comment ne pas les importer, comment fabriquer les tests de dépistage, comment avoir une industrie locale, comment produire ce qu'on mange. Quelle est la situation actuelle des entreprises privées à l'agroalimentaire? C'est de réduire les importations de devises à l'étranger. C'est ça les priorités تاع اليوم. Mais اليوم ما كاش. الارقام واش راهي تقول يا جماعه؟ باسكو الناس ما بالهمش. حنا يا جماعه اليوم اوناس هذا العام 2020 عندنا ان ديفيسيت بودجيتير ريكورد. لو ديفيسيت بودجيتير تاعنا راح يلحق يا جماعه هذا العام يبا ديباسي لي 15 مليار دو دولار. presque 16 milliards de dollars de déficit budgétaire. Les Algériens ما على بالهمش بلي هذا امر خطير. واش معناتها un déficit budgétaire؟ معناتها الدولة elle dépense beaucoup plus que ce qu'elle fait rentrer comme recette dans ses caisses. يعني المخروج اكثر من المدخول. يعني la différence واش معناتها le déficit budgétaire تاع الدولة؟ المخروج la différence الفرق بين المخروج والمدخول كاين قريب اكثر من 15 مليار دولار. C'est énorme. C'est pratiquement 11% du PIB. Le déficit budgétaire, c'est 11%. 10, maintenant, le déficit budgétaire. Je veux dire le déficit budgétaire. Les recettes et les revenus d'un État. Les dépenses de l'État sont supérieures aux recettes qu'il gagne ou qu'il fait rentrer dans ses caisses.
هذا الديفيسيت بودجيتير. من بعد عندنا لو ديفيسيت بوبليك. حنا لو ديفيسيت بوبليك وشنو هو؟ لو ديفيسيت بودجيتير سي لي ديبونس جينيرال اي لي تاع دو ليتا. لو ديفيسيت بوبليك يعني العجز تاع لو ديفيسيت بوبليك سي la différence entre les dépenses publiques et les recettes publiques. يعني البلديات، مصالح الضرائب، الولايات، مؤسسات الدولة، هذا هو الديفيسيت بوبليك. مؤسسات الدولة راهي تصرف أكثر من راهي تدخل. Le déficit budgétaire c'est à l'échelle d'un État. Le déficit public c'est à l'échelle des administrations publiques et des institutions publiques. Le déficit public هذا العام يا جماعة il va dépasser les 22 milliards de dollars. Ça veut dire que الدولة الجزائرية pour ses administrations, pour ses institutions, pour les services publics de l'État algérien, elle dépense beaucoup plus que ce qu'elle fait rentrer comme recette fiscale, et la différence, c'est 22 milliards de dollars. C'est-à-dire 11%, 22 milliards de dollars, je fais au mlih, c'est 11% من كاع la richesse que nous produisons en Algérie. C'est énorme, on a fait rouge. Mais je te fais la dangerosité de la situation. Vous devez savoir que le Liban actuel, qui est en faillite, qui ne peut pas rembourser, le Liban, شخصان اللي في لبنان، الناس راهي تمشي برا وتجري وخاسرة وتضرب بالحجر والمشاكل الأمنية اللي صارت في لبنان، بدأت في 2019 كانوا عندهم le même déficit que nous. Le Liban, il avait dépassé le 11% de son déficit. معناتها العجز تاعو فات 11%. معناتها احنا اليوم لازم رانا الدولة راح تصرف أكثر من الدولة راح تصرف أكثر من راح تدخل. وهذاك العجز عندها 22 مليار باش تكون اليكيليبر لازم تصيب 22 مليار دو دولار. ولي 22 مليار دو دولار هادو منين تصيبهم؟ تصيبوا حنا عندنا لي ريزيرف دو شونج، حنا عندنا او موا هذوك لي ريزيرف دو شونج، حنا ماشي كيما لبنان، عندنا لي ريزيرف دو شونج اللي كان نورمالمون قالوا بلي كاين 60 مليار دو دولار، حنا درنا اون ايميسيون ما صبنا حوالو حنا 60 مليار دو دولار، صبنا ابان 610 620 مليون دو دولار. الدولة قالت لك من لا فان تاع 2020 يبقى لنا 40 مليار دو دولار. سي با بوسيبل. Ça va, les réserves de change vont chuter en 2020. Pourquoi? Parce que pour couvrir le déficit budgétaire, il y a la hausse des impôts, il y a la fiscalité, tu augmentes les recettes de la fiscalité à travers la hausse des impôts, il y a la planche à billets, tu fabriques de nouveaux dinars, qui m'a dit à Yahya في 2017 ou 2018, il y a des réserves, ça on va faire les trois. Ils ont augmenté les impôts, t'as le carburant, mais le carburant qui est le diesel ou l'essence, on a déjà expliqué ça. Ça va ramener à peine 500 à 600 millions de dollars, pas plus. Comment couvrir le déficit de 22 milliards de dollars? On doit mobiliser 22 milliards de dollars pour être à l'équilibre. Mais tu ne peux pas te tu as le programme تاعك les dépenses. Donc tu es obligé يا جماعة de t'endetter ou de chercher dans tes réserves pour combler avec le déficit. هذا الديفيسيت علاش رانا فيه اليوم؟ باسكو الدولة الجزائرية باسكو تبون كذب على الجزائريين، il n'y a pas eu diminution du budget de fonctionnement. Le budget de fonctionnement نقصوا منه يا ربي 1,5 مليار دو دولار، والبودجي ديكيبون نقصوا منه à peine 10%. يعني كاع واش قدروا ينقصوا c'était même pas 4 milliards de dollars. Du coup, on ne peut pas aujourd'hui diminuer le déficit. رانا en rouge. باش تفهموا مليح يا جماعة، nous sommes dans le rouge. وهذا هو القضية المشكل الأول في الجزائر. C'est la faillite financière vers laquelle on se dirige. رانا داخلين في الحيط. Malgré les réserves de change تاعنا ينقصوا اليوم راك جبت منهم pour combler le déficit. 2021 ما يبقالكش بزاف، ما يكفيكش pour combler le déficit. وحنا عندنا بروبليم في لا بالونس دي بايمون. اش معناتها لا بالونس دي بايمون؟ معناتها واش نشرو واش نبيعو. حنا رانا on importe plus que ce qu'on exporte. تعرفوا بلي اليوم les exportations تاع les hydrocarbures, les exportations تاع البترول تاع le gaz, elles vont baisser de 50% في 2020. Et la fiscalité pétrolière, elle va baisser de plus de 50% en 2020. C'est-à-dire, on va exporter à peine pour 17 milliards de dollars et on aura dans les recettes de l'État à peine 10 milliards de dollars parce que les exportations, l'État algérien, il prend 10 milliards de dollars, ça veut dire les taxes qui vont être payées pour le trésor public. Le reste, ça va partir pour son attaque et ses partenaires étrangers. On aura à peine 10 milliards de dollars en termes de recettes à travers les exportations du pétrole et du gaz. Malgré ça, on va continuer à importer. Les importations ne vont pas baisser beaucoup. هما وعدونا يا جماعة، حنا حنتكلموا عليها غدوة إن شاء الله dans un article profond في Algérie Part.
وعدونا يا جماعه les importations vont être baissées à 30 voire 50%. C'est faux. Ils vont pas pouvoir les importer. Les importations vont baisser en 2020 en Algérie de 2,3 milliards de dollars. L'Algérie ne peut pas diminuer ses importations parce que maintenant j'ai une production nationale, on fabrique rien. On est un pays qui ne fabrique absolument rien. On ne fabrique rien. Comme on fabrique rien, on est obligé à 2020 de continuer à importer 33,5 milliards de dollars. On va exporter uniquement 17 milliards de dollars, mais on va importer 33 milliards de dollars. Ça veut dire que la balance de paiement le déficit c'est plus de 18 milliards de dollars. C'est presque 19 milliards de dollars. Ça veut dire que nous sommes dans le rouge. On perd de l'argent de partout. Le navire de l'Algérie qui met babor me trouve partout. Le Maroc يدخل وراح نكوليو. La priorité elle est à l'économie. Elle n'est pas à l'armée يا جماعة. اليوم ما لازمش صانا كيما لبنان. رانا نمشوا على لي با دو سيناريو ليباني. لبنان في 2018 و 2019 كان عنده الارقام كيما تاعنا. ديفيسيت 11%، ديفيسيت يطلع ل 15%، من بعد خلاص كي طلع الديفيسيت 15% طرطق يفالي سونديتي، من بعد كتفات 50%. 2020 راح يفوت 50% باسكو علاه يفالي كي سونديت اكسيتيرا. ومام كيطلب راهم خاصونا لي ريزيرف دو شونج، منين نجيبو حنا الدراهم؟ منين نجيبو الدراهم؟ منين نجيبوهم؟ il faut aller s'endetter. Qui خاصو لك لي ريزيرف دو شونج؟ il faut aller vers l'endettement. تبغى يقول لك on n'aura pas besoin des dettes ولا راك رايح l'endettement. L'endettement, mais quand tu as un déficit énorme et tu as beaucoup de déficit public, un déficit budgétaire élevé, ceux qui vont te prêter de l'argent, ils vont t'exiger des taux d'intérêt élevés. Et plus le taux d'intérêt est élevé, plus tu ne peux pas le rembourser. Ou la Grèce 2016-2017, complètement en faillite, ou la Lebanon ne peut pas rembourser la dette. Ou alors il ne peut pas rembourser la dette au Liban. Parce que les taux d'intérêt sont très élevés, tellement élevés qu'il est prisonnier de sa dette. On doit éviter ce scénario. La souveraineté de l'Algérie est en danger. La souveraineté de l'Algérie est en danger. Au lieu de s'occuper du déficit budgétaire, du déficit public, de faire un vrai gouvernement qui doit relancer la production nationale, de réduire les importations, mais quand on a 33 milliards de dollars, au lieu de faire ça, on a mis le Belgique, on a dit la Finlande, à trafiquer les élections de la Finlande, trafiquer les élections de هذو ارمي الناس في الحباس نحي لي جينيرو حط جينيرال هذا من التفاهات ماشي اولويات الاولويه راهي في جهه لا بريوريتي تايور لا بريوريتي تايور mais malheureusement يا جماعه malheureusement on n'a pas les dirigeants qu'on mérite. En tout cas l'Algérie n'a pas les dirigeants qu'elle mérite et aujourd'hui nous sommes dans le rouge et malheureusement si on continue avec ce je m'en foutisme et avec cette indifférence générale والله راح نخلصوها غاليه. وكما يقول le proverbe en français, un homme prévenu en vaut deux. ردوا بالكم وردوا بالنا ردوا بالنا على البلاد، لازم نحذروا ولازم نكونوا واعيين. مالوريزمون نشوف لي النظام الجزائري ما راهوش واعي. اليوم راهم يتكلموا على تغيير حكومي، قال لك تغيير حكومي نديروه من جويي، يعني كاباب ندوزو كاع شهر جوان يفروها كاع تاع لارمي 5 جويي يبدلوا لارمي اكسيتيرا ويديروا شنقريحه ويحاوزوا ويفروها بيناتهم في المؤسسه العسكريه باش من بعد يشفاو باللي كاينه حكومه لازم نبدلوها. من اوت ولا سبتمبر les dégâts seront énormes, les pertes financières seront énormes. يعطيكم الصحة خواتي خواتاتي، je vous remercie de nous avoir suivis. J'espère que le live هذا كان فاتكم شويه اليوم. Si vous avez des questions ou là des suggestions ou là des critiques sont les bienvenus. Quant à nous, je vous donne rendez-vous, Inch'Allah, demain, dans d'autres lives, pour d'autres émissions, pour d'autres débats, pour d'autres révélations. Comme ça, marhaba bikoum, ou les